Umphathiswa wezenzululwazi nobuchwepheshe uGqirha Nzimande uthi lo msebenzi wokuvelisa oomatshini bokuncedisa izigulana ukuphefumla uza kuba likhubalo kwiinzame zokuqubisana nentsholongwane yeCorona kweli. Uthi isizathu sokuba ziveliswe kweli kukuba uMzantsi Afrika ufuna ukuxhomekeka kwamanye amazwe. The reason why we put in an effort in local production was precisely to try and avoid what we are saying, Sakina. You know, that more powerful countries, they keep these ventilators to themselves. And also that as a result of these battles that we are talking about, we become hugely independent on importing ventilators, when in fact, as South Africa, we have a lot of scientific potential. uGqirha Nzimande uthi izixhobo eziveliswe kweli zokuvavanya intsholongwane yeCorona ziza kudlala indima enkulu nanjengoko zishokoxekile zizixhobo kwaye oku kudala ulibaziseko ekhutshweni kweziphumo zovavanyo. These testing kits, you know, that have actually been local designed by one of our premier organizations, the Center for Industrial Research, is one of the most important achievements, especially given the fact that we have huge challenges in terms of the adequate supply of testing kits. Nzimande uthi ukuze lilizwe loyise lobhubhane we-COVID-19 kufuneka kubekho ubambiswano kwezenzululwazi kwaye qwalaselwe namachiza emveli. Watsho esithi isebe lakhe limaxhaphetshu liqhuba uphando malunga nechiza elisetyenziswa kakhulu ukunyanga umkhuhlane umhlonyane. We've just reassigned 15 million rands now to look into research, for instance, into what is known as Artemisia afra, which is in Nguni language is called umhlonyane. And what we are also trying to do with this is to say, let's try and increase amount of money. I'm also reaching out to the private sector that we partner so that we can locally register and patent, for instance, medicinal plants that are found here in South Africa. Isebe liza kusebenzisana nesebe lezempilo ukunikezela ngaba matshini kwiindawo ezibadinga kakhulu.